To viewers, moi Facebook khan te sai thakishe, aro kunba page khan te bi moi sai thakishe, aro WhatsApp te bi circulate kuri thakishe manu khan, fake data khan, rumors khan, ki BJP khan toh itya jiti jaishe, aro majority pai jaishe, aro kunba jaga te toh Congress khan pura jiti kena ase, eneka kunba district te Congress jiti kena ase, kunba BJP jiti kena ase, eneka handwritten copies khan bi sabo pari ase. To etu khan toh kun spread kuri ase apni khan bi jani na thakibo, kunba public khan toh najana khan tahan spread kuri ase. To etu khan moi kobole ase fake ase, itya toh bi result toh ula nai, total result ula nai, itya bi time ase apni khan result toh hunibo karne wait kuribi, apni khan patient thakibi. Misa misi rumors phelai na eku labh nai. Naga youth khan bi kunba khan toh misa misi rumors khan te believe kore, educated thakile bi etu rumors khan te believe kore, etu toh galti ase. Aro sabo para toh kunba polling station te jhamela ulaishe, like proxy vote ke support kora eneka bi dikhibo pari ase. Aro democracy te toh free and fair hobo lage, hoile bi Nagaland te toh etu kitia bi hobole nohoi, etu toh ekta sopna nishina ase. Ki kobo, hosa ase etu toh, hosa koa ase moi bi. Aro apni khan bi etu bhabi kena thakile apni khan comment section te janai dibi. Kitia bi Nagaland te pura sapha election toh hobole bi nohoi, hobo hoile bi kote kote gondogol, ite ekta nohoile alag jaga te, Dimapur te nohoile bi Kohima, nohoile bi alag alag constituency la bitor te eneka gondogol, eneka proxy voting, nohoile bi illegal way dhan toh ulai thakibole ase. Kile, itya toh bi tahan fully aware nai, aro election model code of conduct ke tahan toh support hi nakore, implement hi nakore, etu karne eneka jhamela khan ulai thake. Aro etu khan public khan ke koa ase, etu rumors te believe nakuribi koina, kote bi etu rumors pa ase, direct apni khan complain kuribi, nohoile bi etu apni khan delete kuribi koina request kuri ase, aro etu share nakuribi. Apni khan wait kuribi, result ulabo, apni khan June tok wait kuribi, aro result declare hoa pichete apni khan ki kuribole ase, enjoy kuribole ase, enjoy kuribi, aro pray kuribi ki hosa government ekta, hosa candidate ekta Nagaland ke parliament te represent kuribo karne.